Rov qab los nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb ua ib tug tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas peb yeej ntshai txoj kev tuag thiab sawv daws puav leej nrhiav tswv yim kom khiav dim ntawm txoj kev tuag. Tiam sis mas peb paub hais tias peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces peb kev ua neej zoo nkaus li tus dej uas ntwg, peb mus lawm ces peb tsis rov qab, peb tsuas muaj laus mus xwb, peb tsis rov qab hluas los. Thiab peb txoj sia ces zoo nkaus li taws tsau uas peb tsis paub tom ntej, peb tsuas paub hais tias hnub no peb ciaj xwb, tsis paub xyov tag kis peb yuav tuag lossis peb yuav ciaj. Txawm li ntawd los txhua tus neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no puav leej ntshai txoj kev tuag. Nyob rau yav thaum ub ntawm teb chaws Suav ces Suav tus vaj ntxwv tus huab tais puag thaum ub uas peb lus Nyab Laj hu hais tias Tần Thủy Hoàng, nyob rau lub sij hawm uas nws tseem ua vaj ntxwv ntawd ces nws paub hais tias ib hnub twg nws yuav tuag ces nws tau nrhiav tswv yim thiab nws tau hu cov kws tshuaj uas heev tshaj plaws nyob rau tiam ntawd tuaj nrhiav tswv yim pab nws seb puas nrhiav tau ib hauv tshuaj twg uas yuav pab tau nws laus tsis txawj tuag. Ces nyob rau lub sij hawm uas nws tseem tab tom ntawd ces nyob rau lub sij hawm uas tus vaj ntxwv no nws nrhiav thiab nws hu cov kws tshuaj no tuaj ces nws tau tua ntau tus kws tshuaj thiab ntau tus neeg uas cuam tshuam txog txoj kev uas nrhiav cov tshuaj cawm nws kom nws tsis txhob laus tuag no heev. Mas pom tau tias Tần Thủy Hoàng yog ib tug huab tais los yog ib tug vaj ntxwv uas muab hais los mas nws txoj kev tsim txom thiab nws txoj kev tua neeg mas yam tau phem kawg nkaus. Raws li tej keeb kwm uas tau tshawb fawb mas no yog ib tug vaj ntxwv uas nws lub siab thiab nws txoj kev xav rau txim, nws txoj kev xav thiab nws lub siab uas rau txim rau cov neeg uas nws xav kom lawv tuag mas yam txaus ntshai heev. Mas nyob rau lub sij hawm, nyob rau muaj ib zaug uas nws kuj yog nws rau qhov tias nws siv zog nrhiav cov tshuaj uas kom nws tsis txawj laus tuag heev ces nws thiaj li tuag rau cov tshuaj uas nws nrhiav ntawd. Ces raws li cov keeb kwm tau sau ces muaj ib txhia lawv sau hais tias Tần Thủy Hoàng tuag los ntawm cov tshuaj uas yog thủy ngân. Ces peb tias thủy ngân yog ib yam hua hauj uas kuj twj thiab yog hais tias yus tiab xub raug ces kuj yooj yim ua rau yus tuag. Ces muaj ib tej qee zaj keeb kwm ces hais tias Tần Thủy Hoàng tau tuag los ntawm cov tshuaj no. Ces nws rau qhov tias tau siv zog nrhiav saib puas muaj ib txoj kab hau kev twg uas pab kom nws tsis txhob laus tuag. Mas peb nyob rau lub ntiaj teb no mas yeej yog li ntawd, txhua tus los yeej ntshai tuag. Tiam sis nyob rau hauv ib sab ntawd ces muaj ib txhia neeg ces nws ho nrhiav tswv yim txo kom lwm tus tuag dhau los ntawm nws txhais tes thiab. Tiam sis nyob rau yav thaum ub mas peb pom tau hais tias peb saib tej movie tej mas Suav mas tau tuag los ntawm tshuaj twj riam mas ntau heev raws li peb saib movie thiab raws li keeb kwm Suav mas yeej yog li hov. Tiam sis peb saib nyob rau peb sab Amelikas thiab sab Châu Âu mas tsis tshua muaj cov uas tuag rau ntawm hov, muaj cov uas tuag rau ntawm riam thiab phom ntau dua. Ces nyuam qhuav tsis ntev no xwb rov qab hais xov xwm ces muaj ib zaj xwm hais txog ib tug niam hluas uas tau lom tshuaj nws tus niam laus tuag rau qhov hais tias nws nyiam tus, rau qhov tias nws tus txiv laus thiab nws ob tug tau sib deev ces nws thiaj li lom tshuaj nws tus niam laus tuag kom nws tau yuav tus txiv laus hov. Ces no yog ib zaj xov xwm uas nyob rau peb teb chaws no ces txhua tus uas tau hnov thiab tau nyeem txog zaj xwm no puav leej nyob tsis tus thiab muab hais los ces yus kuj npau taws txog zaj xwm no heev. Raws li daim ntaub xov xwm Gia đình thiab Xã hội tau sau ces nyuam qhuav ob peb hnub no xwb zaj xwm uas hais txog tus poj niam lossis tus niam hluas uas tau lom tshuaj nws tus niam laus kom tuag rau qhov nws thiab nws tus txiv laus los yog tus niam laus ntawd tus txiv ob tug tau sib deev ces nws thiaj li nrhiav tswv yim lom tshuaj kom nws tus niam laus ho tuag nws ho tau yuav tus txiv laus ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm uas nws lom tshuaj ntawd ces thiaj li ua rau ib tug, tus niam laus tus phooj ywg uas yog muaj lub npe hu Nguyễn Thị Hồng uas muaj 29 xyoo nyob rau hauv lub phường Bồ Xuyên hauv lub nroog Thái Bình, xeev Thái Bình tau tuag los ntawm cov tshuaj uas nws lom ntawd lawm. Tiam sis tus phooj ywg uas tuag no ho tsis yog tus niam laus uas nws xav lom, tiam sis yog tus niam laus no ib tug phooj ywg uas ob tug ua hauj lwm nyob rau hauv tib lub tsev kho mob uas peb hu hais tias bệnh viện phổi Thái Bình. Ces tom qab uas tau neeg tshaj xo txog zaj xwm uas ib tug neeg tau lom tshuaj ib tug neeg no ces cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub xeev Thái Bình no hnub 26 lub 12 hlis lawv tau tuaj soj ntsuam thiab taug qhov tseem meej ntawm zaj xwm no. Ces dhau tej uas lawv taug tau thiab soj ntsuam tau ces cov tub ceev xwm thiab rooj tus plaub ntug nyob rau hauv lub xeev Thái Bình no tau txiav txim siab ntes tus poj niam uas muaj lub npe hu Lại Thị Kiều Trang uas muaj 25 xyoos nyob rau hauv lub xã Vũ Quế, huyện Kiến Sương, xeev Thái Bình ntes cia coj los soj ntsuam txog lub txim uas nws yog tus uas lom tshuaj rau tus niam laus uas Nguyễn Thị Hồng tau hais tas los saud tau tuag nyob rau hauv lub tsev kho mob phổi Thái Bình ntawd. Tom qab uas tub ceev xwm ntes tau tus poj niam no mus lawm thiab lawv tau nug txog ces tus poj niam no nws tau qhia hais tias twb yog vim nws muaj kev hlub nrog rau nws tus txiv laus uas npe hu ua Phan Văn Quốc uas muaj 30 xyoo kuj yog nyob rau hauv lub xyeem Kiến Sương ib yam nkaus. Yog li ntawd kom zais tau nws thiab nws tus txiv laus no ob tug txoj kev hlub uas tsis ncaj ncees no ces nws pheej mus cuav nws tus niam laus tsev neeg thiab nrog lawv mus ua si los yog thaij duab tej qhov ntawd. Tiam sis tom qab ntawd ces tus txiv laus thiaj li hais kom ob tug yuav tsum txiav tu ob tug txoj kev hlub no. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm uas tus txiv laus no hais ces tus niam laus no nws thiaj li tsis tuaj yeem li ntawd. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd ces tom qab ntawd nws thiaj li npau taws ces nws thiaj li nrhiav tswv yim txov nws tus niam laus txoj sia kom nws ho tau tus txiv laus no. Ces nws thiaj li xav tau ib lub tswv yim hais tias nws yuav lom tshuaj nws tus niam laus uas yog muaj lub npe hu Đỗ Thị Yến uas muaj 30 xyoo tuag. Tom qab ntawd nws mam li nrhiav tswv yim. Ces nyob rau lub sij hawm uas nws tseem nrhiav tswv yim thiab nws tus niam laus, ces nyob rau thaum ntawd ces nws tus niam laus tseem yog ib tug uas muab tshuaj lossis peb hu hais tias tsis tau yog bác sĩ tiam sis yog ib tug y tá nyob rau hauv lub bệnh viện phổi Thái Bình no. Rau qhov tus niam hluas no nws pheej mus cuav nws tus niam laus tsev neeg, ces yog li ntawd nws paub hais tias nws tus niam laus uas yog Yến ntawd nyiam haus traj xwv heev. Traj xwv yog ib yam kua uas peb nyob teb chaws no mas peb kuj nyiam haus thiab nws kuj qab heev thiab. Yog li ntawd nws thiaj txiav txim siab muab tshuaj tso rau hauv cov traj xwv no coj los lom nws tus niam laus kom tuag. Tiam sis kom nrhiav tau cov tshuaj uas twj ces nws thiaj li mus rau saum internet thiab yuav tau ob tais tshuaj uas yog yam natri cyanua. Mas peb pom tau tias natri cyanua no yog ib yam tshuaj uas twj heev. Nyob rau xyoo 2010 lossis 2012 ho ntawd kuv nco tsis meej, tiam sis mas Triều Tiên tus huab tais tus tij laug uas yog Kim Jong Nam tau tuag nyob rau hauv teb chaws Malaysia kuj yog los ntawm cov tshuaj cyanua no thiab. Tiam sis cov tshuaj uas lawv siv coj los lom Triều Tiên tus huab tais tus tij laug no mas nws yog yam tshuaj uas twj dua cov no thiab. Cov no yog natri cyanua, cov ntawd kuj yog cyanua tiam sis nws yog nws ib yam cyanua lawm. Mas peb paub tias cov tshuaj cyanua uas lawv lom Triều Tiên tus huab tais tus tij laug hov mas nws yog yam uas hnia xwb twb tuag lawm, tiam sis cov no mas yuav yog yam uas haus mam li tuag. Ces nws thiaj li yuav tau ob tais tshuaj natri cyanua rau saum internet los. Ces txog hnub xiab 2 lub 12 hlis ces nws thiaj li yuav tau rau tais traj xwv coj los tsev thiab muab tseeb coj los nqus cov tshuaj cyanua uas nws yuav tau hov coj mus tso rau hauv plaub tais nyob rau hauv rau tais uas nws yuav ntawd. Ces tom qab ntawd nws thiaj li hu xov tooj rau ib tug neeg kom pab nws nqa rau tais traj xwv ntawd rau nws tus niam laus uas tab tom ua hauj lwm nyob rau hauv lub bệnh viện phổi Thái Bình ntawd. Tiam sis nyob rau lub sij hawm uas tus neeg no xa rau tais traj xwv no mus ces nws tus niam laus ho tsis nyob hauv lub tsev tshuaj no lawm, tiam sis nws tus niam laus tawm mus rau sab nraud lawm. Yog li ntawd nws tus niam laus thiaj li kom nws tus phooj ywg uas Nguyễn Thị Yến ntawd tau pab nws txais cov traj xwv ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm uas nws txais ntawd ces tus phooj ywg no thiaj li muab cov traj xwv ntawd coj mus tso rau hauv tủ lạnh, peb hu hais tias lub tsev txias, lub tsev uas ua pob zeb txias. Ces hnub tom qab kwv lam li yog lub sij hawm yog 10 teev sawv ntxov ces tus phooj ywg, tus niam laus ho tsis tau los thiab ces tus niam laus tus phooj ywg thiaj li muab ib tais coj los haus. Ces tom qab uas nws tus phooj ywg no nws haus tag ces ua rau nws thiaj li pom tau tias nws lub cev tsis xis neej ces nws thiaj li mus rau hauv lub tsev dej lawm lossis tsev viv. Ces tom qab uas nws mus rau hauv tsev viv ces nws thiaj li qaug rau hauv lawm. Ces tom qab uas nws qaug rau hauv muaj ntsis ntev lawm ces muaj ib co phooj ywg lawv thiaj li mus, kuj mus tawm rooj thiab ces lawv thiaj li mus nkag rau lub tsev viv ntawd ces lawv thiaj li pom ces lawv thiaj li hu cov kws tshuaj nyob rau hauv lub tsev tshuaj no, ces lawv thiaj li coj tus poj niam no mus cawm rau tim lub bệnh viện đa khoa hauv lub xeev Thái Bình. Tiam sis nyob rau lub sij hawm lawv coj mus ntawd ces tus niam laus tus phooj ywg no nws twb tuag lawm ces lawv thiaj li coj rov qab los ces tub ceev xwm thiaj li tuaj soj ntsuam. Ces tam sim no tub ceev xwm kuj tseem tab tom siv zog tshawb nrhiav tim khawv heev. Ces raws li ib tsab xov uas nyuam qhuav tuaj uas kuv nyuam qhuav hnov no ces hnub no yog hnub uas lawv yuav phua tus phooj ywg no lub cev tuag nyob rau hauv no ces lawv yuav tshawb fawb saib nyob rau hauv lub cev no muaj tej yam tshuaj twg thiab no yuav yog qhov tim khawv uas rau txim rau tus poj niam uas Lại Thị Kiều Trang uas tau hais tas los saud uas yog tus uas lom tshuaj rau tus niam laus no. Ces raws li peb kev cai lij choj nyob rau teb chaws no ces koj yeej meem txwv tsis pub cov tub ceev xwm lawv los phua koj tus neeg tuag lub cev los kuj tau. Tiam sis nyob rau zaj xwm no mas kuv ntseeg tau hais tias tub ceev xwm lawv yeej yuav phua 100% rau qhov tias tus neeg uas raug tuag no raug tuag los ntawm tshuaj twj, mas tshuaj twj yog ib yam uas lawv yeej yuav tsum phua xwb lawv thiaj li yuav paub meej thiab yuav yog qhov tim khawv uas lawv niam txim rau tus neeg uas tau lom tshuaj no. Mas yog li ntawd peb pom tau hais tias los txog tam sim no mas tib neeg nrhiav tau ntau yam tshuaj twj uas txaus ntshai heev. Mas cyanua yog ib yam nyob rau hauv tej yam uas twj thiab txaus ntshai kawg nkaus. No yog ib yam uas twj tau qeb ib nyob rau hauv cov tshuaj twj ntawd peb pom tau hais tias haus tib me mib xwb los twb tuag lawm, tiam sis yam uas lawv lom Kim Jong Nam nyob rau hauv teb chaws Malaysia mas yam huab yog yam uas twj dua lawm thiab. Cov ntawd mas yog cov uas hnia kiag xwb, hnov tsw kiag xwb ces twb tuag lawm. Ces peb pom tau hais tias nyob rau lub sij hawm uas lawv lom Tsiaj Tias tus huab tais tus tij laug ntawd mas raws li cov camera uas nyob rau hauv lub tsav dav hlau ntawd tau yees cia mas nyob rau lub sij hawm ntawd lawv ces muaj ob tug neeg tau tib yoj tes li no ntawm tus Kim Jong Nam lub qhov ntswg xwb ces nws twb ib pliag tom qab ntawd ces nws twb tuag lawm. Ces no yog tej yam tshuaj uas peb tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no tsim tau los yam twg thiab txaus ntshai kawg nkaus.